no rau peb yug xwm tau xau. No peb kuj ntau yam no ces kuj muaj peb daim ntawv teev tseg. Txog li ntawd los peb kuj saib thiab no peb ua yam dab tsi. Twb yog Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam cov pawg ntseeg khu vực huyện Đắk Nông ntawv teev tseg, lossis ntawv teev lus tseg. Ntsig txuj kev sab laj hab xaiv tsa cov thawj coj kws nres paab xav moog zoo hab paab tub ntxhais hluas niam thij 2022 hab 2023. Lub sij hawm pib thaum 8 teev 15 hnub xab 3 lub 5 hlis 2022 ntawm pawg ntseeg Nkaub Xuaij, ntawm pawg ntseeg zos 4 Nkaub Xuaij. Cov kws tsim ntsej muag muaj txwj laug Npuag Tsheej Yaj yog tus tswj rooj, txwj laug Txooj Fwv Khaab yog tus tuav khoom hauv rooj Hmoob, txwj laug Xauv Fooj Npaj tus nres thaab xav moog zoo, txwj laug Xaiv Mis Yaj tus teev ntawv thaab xav moog zoo, txwj laug Vam Pos Lis tus tuav khoom hauv paab xav moog zoo, txwj laug Ntxoov Yij Yaj tus nres thaab tub ntxhais hluas, thawj coj Txawj Ntxuam Yaj teev ntawv paab tub ntxhais hluas, rau thawj coj Meej Xaab Vwj tus kws tuav khoom sis tus paab tub ntxhais hluas. Lug rau cov tub xav moog zoo hab cov thawj coj tub ntxhais hluas ntawm cov pawg ntseeg hauv lub huyện Đắk Nông. Cov kws tsis tsim ntsej muag hnub no muaj xwb kws xwb Txawj Pov, tsis tsim ntsej muag vim muaj kev taab kaum lawm, hnub no tuaj koom tsis tau nrug peb. Yog li ntawd lub sij hawm pe hawm Vaajtswv, thawj coj Txawj Ntxuam yog tus kws coj tom tswj rau kev pe Vaajtswv. Txwj laug Npuag Tsheej Yaj thov Vaajtswv qheb txuj kev rau lub sij hawm pe Vaajtswv tag kis no. Txwj laug Ntxoov Yij Yaj thov Vaajtswv paab rua kev cov thawj coj kev cheem tsum hab paab rua lub sij hawm kws muaj kev xaiv tsa lossis lub sij hawm kws peb ho pe hawm Vaajtswv ntawd. Tom qaab kev thov Vaajtswv tag, peb tau lug kawm Vaajtswv txuj lug lug ntawm kuv txwj laug Txooj Fwv tau muab Vaajtswv txuj lug faib rau suav dlawg txug lub npe zaaj kws ua neej phim Vaajtswv haiv tuab neeg. Vaj Lug Kub ua chaw tawm tawv nyob rau Efexaus tshooj 4 nqe 1 moog txug nqe 7. Tom qaab kws txwj laug Txooj Fwv qha Vaajtswv txuj lug tag, tus coj tom tswj caw txwj laug Xauv Fooj Vaaj thov Vaajtswv paab rau Vaajtswv txuj lug hab tom qaab ntawd suav dlawg su 15 feeb. Tom qaab kws suav dlawg su 15 feeb tag, tus coj tom tswj tau coj suav dlawg hu ib zaj nkauj ntxiv. Dhau le ntawd tus coj tom tswj caw txwj laug Npuag Tsheej Yaj sawv moog tshaj tawm kev xaiv tsa hab swm lub rooj xaiv tsa. Lub sij hawm kws nqes rau kev xaiv tsa, suav dlawg tau xaiv ib paab rau tug lug ua tus ua kws. Paab thib ib yog paab xav moog zoo, yog txwj laug Xauv Fooj Vaaj tus cwm tus ua kws. Thib ob yog Txawj Pov Xyooj tus teev ntawv rau kev xaiv tsa. Thib peb Nkaj Ntxoov, Zam Kheej, Pov Tsua Xyooj, Yooj Tseem Vaaj cov yog paab fiauv. Paab thib ob yog paab tub ntxhais hluas, cov kws rau xaiv lug ua tus ua kws yog Ceeb Sob, Lwm Yeej, Nyaj Neeb, Lwm Xeem Tsheej, Lis Ceeb hab Teem Nyaj. Tus ua kws tau moog suav cov thawj coj kws tuaj koom kev xaiv tsa tag nrho cov thawj coj kws tuaj koom hnub no yog muaj 62 tug. Kev xaiv tsa tau muab faib ua ob lwm, lwm thib ib yog cov thawj coj dej kws tuaj hab xaiv yuav xyaa tug kws tau feeb sab lug ua cov hwv kws. Lwm thib ib ntawm cov tub xav moog zoo tau xyaa tug yog txwj laug Xeeb His, thawj coj txwj laug Vam Pos, thawj coj Txawj Pov Xyooj, thawj coj Xaiv Lis Yaj, thib tsib yog thawj coj Txawj Ntxuam Yaj, thib rau yog thawj coj Xeev Looj, thib xyaa yog thawj coj Meej Xaab. Tom qaab xaiv tau lwm thib ib taag, suav dlawg tau lug su noj su hab rov lug pib kev xaiv tsa zag thib ob dlua lub sij hawm thaum 13 teev 15 feeb. Zag ob nuav muab xyaa tug lug tso rau suav dlawg xaiv yuav plaub tug. Thaum kawg cov kws rau xaiv tau yog thib ib txwj laug Xeeb Lis Yaj, thib ob yog thawj coj Txawj Pov Xyooj, thib peb yog txwj laug Vam Pos Lis, thib plaub yog thawj coj Txawj Ntxuam Yaj. Thaum kws xaiv tau cov thawj coj paab xav moog zoo lawm, suav dlawg rov qaab lug xaiv paab thawj coj tub ntxhais hluas. Lwm thib ib dej kws yuav ua xyaa tug kws tau feeb sab dlua lug xaiv lwm thib ob. Xyaa tug lwm thib ib kws ntawm paab tub ntxhais hluas yog txwj laug Ntxoov Yij Yaj, tus thib ob yog thawj coj Meej Xaab Vwj, thib peb yog thawj coj Nyaj Neeb, thib plaub yog thawj coj Xeev Pov, thib tsib yog thawj coj Xeev Looj, thib rau yog thawj coj Lwm Xeem Tsheej, thib xyaa yog thawj coj Tseem Yaj. Lwm thib ob vooj ceev thwb kws cov tau xaiv tau ntawm paab tub ntxhais hluas yog txwj laug Ntxoov Yij Yaj, thawj coj Meej Xaab Vwj, thawj coj Xeev Looj Yaj, hab thawj coj Xeev Pov Vaaj. Tom qaab kev xaiv tsa tau tag nrho ob paab huv si lawm, txwj laug Npuag Tsheej tau hu cov kws xaiv tau lawm sawv rua tim hauv ntej hab txwj laug Txooj Fwv Khaab yog tug sawv cev ntawm lub rooj Hmoob thov Vaajtswv paab rua cov kws rau xaiv lug ua tes hauj lwm rua ob lub xyoo tom ntej, 2022 rua 2023. peb saib hab xaiv tsa lus xaus rau lub sij hawm no ces kuv tsis tau sau lub sij hawm, kuv tsis tau kawm xaus no ces peb mam li sau rau no ces teeb ntawv tseg rau lub sij hawm peb.